Асхыстағы «Тирегес» олған сады халғанҷы чылларда уғаа махтағлығ салтарлар кӧзітче. Амды ол хазна синінде ирткен Россиядағы чоннарның тӧреен тіллерін хайраллир марығда аарлазып, «Алынҷа учреждениенің иң артых тоғызы» номинацияда чиңісчі полыбысхан. 21 ноябрьда мындағы устар Москвазар чӧріп, таллағ иртібіскен проекттерін арачылааннар. Оларның тоғыстарын «Алынҷа» журналда даа сығарарлар. Улуғ марығға тізең, «Тирегестің» чайаачы ӧмезі 20 чылҷа тимненген. Хакас тілі кірче анда, хакас культуразы, хакас традициялар, нимедір андағ Хакасия, піс Хакасияда чуртапчабыс. Ол прай ниме, прай кірче чон, пістің прай педагогтар анда тоғынчалар, піс пособиелер сығарғабыс. Пістің социальный партнёрларнаң хада тоғынчабыс, піс тоғынчабыс и музейларнаң хада, библиотекаларнаң хада, школа искусствнаң хада тоғынчабыс. Піске постоянно театрлар килчелер. Хазна синіндегі марығда прай 261 учреждение аарласхан. Оларның 50 азы учреждениезі чиңістіг орыннарға читкен. Асхыстағы «Тирегес» олған сады иң турыстығларның санына кірібӧк парған. Ырах чорых мындағы чайаачыларға ідӧк уғаа тузалығ полды. Олған садының воспитательлері анаң кӧп пілістер ағылғаннар. Минің кӧңніме кірген проект Алтай Республиканың педагогтың ӧкіс палаларның учреждениезін, ӧкіс хал парған палалар тіпче, пос тілін ундутчалар, пос сӧӧктерін пілбинчелер, оларға хынығ полған, олар же кӧрчелер, исчелер, кізілер пос сӧӧктеңер чоохтапчалар. Ол ӧкіс пала хал парған. Олдың андағ хынығ музей хоостыра проект полған. Хайдағ даа чидіг пір кізінің не тоғызы нимес. Пу даа чиңіске «Тирегес» олған сады «Ине тілі» проект аарлазып читкен. Пӱӱл ол тоозылча. Аймахтағы ӱгредіг устанызы пос саринаң тиксі полызығ пиріп, учреждениеге чахсы чол ас пирген. Че иң ӧӧні, олған садының коллективі чӧптіг тоғынып, чахсы салтарлар кӧзіткені полча. Аннаңар аймахтағы ӱгредіг учреждениезі мындағ чидігге читкені прай Хакасия кӧзідім полча.